Ca kɔn diaal ner kɛ malɛ kɛ ciöt Kua̱r ni Yecu kɛ jɛn thaak mɛ. Ner kɔn ko ci Kuoth kɔn nööŋ kɛ jɛn cäŋ dɔ̱diɛn ɛmɛ, luc kɔn Kuoth tɛ luaac kɛ jɛ. Ɛn dämɔɔrun David Kɛk Col, cä ben kä line kɛ ŋi̱i̱c cäŋ lɔ̱ŋä mɛ la kɔn a lɛni cäŋ. Ŋi̱i̱c in wɛrɛ wä diɛn kiɛ juɔk in wɛrɛ wä diɛn mi lar ɣöö Kuoth a gua̱n ŋäthä. Bi kɔn kulɛ kuɛn i̱ cäŋ in ŋuandiɛn. Cäŋ in ŋuandiɛn ɛmɔ ca gɔ̱r i̱ gak Kuoth. Ɛ kɛn kɔn ti diaal ilat banɛ Joshua cio̱ 23 bɛth 15 kuɛn kɛnɛ bɛth 16. Joshua cio̱ kɛ 23 bɛth 15 kɛnɛ bɛth 16 lar kɛn ɔ tɛmɛ cini kɛ min ca ŋuani diaal. Tin gɔw tëë ci Kuothdun ni Kuoth Nhial kɛ muɔth kɛ kui̱dun lath gua̱thnikiɛn kɛ jɛ kɛ yɛ. Ɛ ni nɔ bɛ bi Kuoth Nhial yɛ nööŋ ŋɔak diaal ti jiäk amäni mi wëë yɛ däk mun ɛ gɔaa mɛ in cɛ ka̱m yɛ ɛ jɛn Kuothdun puɔ̱nydɛ. Mi wiaa guuk Kuothdun ni Kuoth Nhial ëë cɛ muath yɛ yar kä bia wä lät ni kuth kɔ̱kiɛnikä kä bia rɔ goŋ kɛ kɛ. Inɔ bi Kuoth Nhial waŋ lɔaacdɛ di̱t kɛ yɛ kä cia bi gaal kɛ lia̱a̱ mun ɛ gɔaa mɛ in cɛ ka̱m yɛ. Palnɛ. Nɛy lɔc liak Kuäär Nhial kɛnɛ piny kɛ kui̱ kɔc lɔaacdu kɛnɛ nhökdu min thil pek. Liak nɛy ciötdu min gɔaa kɛnɛ ti̱i̱du gɔaa di̱n kɛnɛ ku diaal pä tuɔ̱ŋni ɣɔaa da̱ŋ ŋuan. Tin jiäk mɛ tin gɔw. Ŋäcnɛ Kuothdan ɣöö ji̱n nhök. Ci ciaŋdu la nhök ɔ. Puɔ̱nydu ɛ ji̱n nhök. Kä ŋot ŋäcnɛ ti luk cuŋ mi thil diw gɔaa di̱n ti thi̱n. Luäk nɛy kɛ ɣöö bakɔ cuɔp luaac jek kɛ mi lot gak Kuoth ɛ. Rɛydiɛn tɛl kɛ rɔ̱diɛn. Ci wec nɛy thiec kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Gɔaa ce̱tkɛ ta̱a̱ ci kɔn liŋɛ min ca gɔ̱r i̱ gak Kuɔth. Ɛ mi ti tɔ̱ i̱ rɛ kɛ ŋa̱ŋ nɔam ti ŋuan la jaa latkɛ. Kä ŋi̱i̱c juɔkä min wɛrɛ wä diɛn lat kɔn ɣöö Kuoth yɛ gua̱n ŋäthä. Mi ca wä ram mi gua̱n ŋäthä lat kɛ ni kɔn ɣöö Kuoth thilɛ duɔ̱ɔ̱r kɛl kä tiɛɛc cɛ lat i̱ bɛ lät ka̱n Israel mi cɛ pɛl lɛ kɛn ɛ lath lät. Min cɛ lar i̱ bɛ la̱t ram mi gua̱n ŋäthä mi ca mi ruac naath ram mi gua̱n ŋäthä la̱t kɛ ni ɣöö mi cɛ duɔ̱ɔ̱r lar in Kuoth i̱ bɛ la̱t la ja̱ lätdɛ. Kɛ ɣöö jɛn i̱ nhök kä jɛn la cuŋ jɔɔk kä mëë cɛ ja̱c. Min kua lat kɛ cäŋ ŋuan in gua̱a̱th ɛmɛ ni ɣöö Kuoth i̱ tëëk kɛ gak. Dɔ̱ŋ dee li̱eŋdɛ dee ni guɛl kä kɔn duundɛ ɣöö ruac Baibol kä kɛ kɛl. Nɛmɛ ruac ɛ lat Joshua kɛ guudɛ. Dɔ̱ŋ dee kɔn kuɛn gɔaa kä Joshua cio̱ 23 bɛth 15 kɛn bɛth 16 ce̱t min ci kɔn kuɛn nin. Ala bok ni Joshua ɛn tɛn wëë kɛ mi thukɛ. Wëë kɛ thuɔ̱k ci duɔth ni cio̱kä 24. Ɛ jɛn ci duɔth ɔ. Ya kä jɛn bɛth 15 mɛ kɛn 16 lat kɛn kɔn ɣöö Kuoth mëë cɛ lar i̱ bɛ la̱t kä gaat Israel ɣöö bɛ ka̱m mun jiɛth kɛnɛ ca kɛ tuaar. Mëë cɛ kɛ ka̱m mun mɔ lɔc ji̱ Israel i̱ tɛɛth kɛ ɣöö yac cɛ lar lot ɣöö cɛ lath guäthɛ. Lar ɛ jɛn i̱ bɛ kɛ ka̱m mun ɛ la muc. Kä mëë ci gaat Israel ɛ nhɔk ɛn ɣöö bikɛ wä ɛn muun lɛ do̱ cikɛ rɔ yɛn ɛ jäŋni rɛy muɔ̱ɔ̱n puɔ̱nydɛ mëë ci Kuoth lar. Nɛmɛ jɛ tɛ lɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ciɛ nööŋ ŋɔak diaal tëë ci Kuoth kɛ lat kɛ kui̱ puthä ji̱ Israel. Cä kɛ jakä tuɔɔk kɛn diaal duundɛ ɣöö tëë riet kɛl mi bɛc bɛc mi ca bi lar ɛ Joshua kɛ guudɛ. Nɛmɛ jɛn guur ruacdɛ kɛ riet bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ riet luäkä. Ti luekä naath kɛ ɣöö bikɛ rɔ gaŋ kä min ba nööŋ ɛ thil luthädiɛn. Ala cuɔ̱c kɛnɛ waŋ ruac Kuɔth. Min kuɛn kɔn ɛ nin kä bɛth 15 kɛn bɛth 16 ɛn ɣöö dee ŋɔaaŋ a bia mi jiääk jek a bia jiɛɛn rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛ gɔaa ci Kuoth ɛ kam yimɛ. Ɛ jɛn mun yɛ ca yac ala mun mi gɔaa mi dee kɛn cieŋ thi̱n. Duŋni ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci Joshua kɛ jakä ɣöö bi kɛn tekɛ ŋäc mi gɔaa ni ɣöö mi ci kɛn jiɛɛn kä min ci Kuoth lar bikɛ gak Kuɔth bi kɛn ɛ wä jiɛc. Kɛ la̱tdiɛn kɛ mi jiääk mi yär ma ruac ëë ci kɛn ɛ mat piny kɛ Kuoth. Kuoth mi ca ma ruacdɛ mi ca yär la waŋ lɔaacdɛ la tëë thi̱n la gakɛ. Bat ɛn gak Kuɔth ɛmɛ kɛɛliw ɛ nhök ɛ luk cuŋkä. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ci Kuoth jiäk diaal tin tuɔɔk rɛy ɣɔaa tɛ̱̈m mi guic ɛ la ti gɔw ci kɛn lɔc Kuɔth nööŋ tɛth lɔaac. Ci Kuoth lɔcdɛ gɔaa mi guic ɛ gaat kɛ cäŋ kɛ jiäk kiɛ guic ɛ kɛ wä kɛ rɛy riɛk mi lar kɛn. Lɔcdɛ a bec kɛ kui̱diɛn duundɛ ɣöö kɛn te kɛn kɛ mik mi dee kɛn coth kɛ duɔ̱ɔ̱p ci kɛn cɛ car wä kɛn kɛ jɛ mi ci kɛn nhɔk ni duɔ̱ɔ̱p ci Kuoth nyuɔth kɛɛl a duɔ̱ɔ̱p tëëkɛ min gɔaa. Bi lɔc Kuɔth cu tɛɛth kɛ cikɛ coth kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Duundɛ ɣöö mi cikɛ wä rɛy duɔ̱ɔ̱p mi jiääk bikɛ mɛn la duɔ̱ɔ̱p jiääk a nööŋ. Ala pek dui̱rkä. Bi kɛn jɛ kɛ la lia̱a̱ kɛnɛ cäŋ bɛc kä kɛɛliw. Nɛmɛ cɛ nyuɔ̱th ni ɣöö Kuoth thilɛ nhök. Lat kɛn kɔn ɣöö Kuoth la luk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Nhökdɛ nɔmɔ puɔ̱nydɛ jɛn a luk cuŋ kä bɛ jiɛɛc ɔ. Kɛ ɣöö cɛ mi jiɛɛk bi pɛl cɛ luk. Kɛ ɣöö jɛ ram mi te wi̱i̱ kä ti diaal mi luk ti diaal. Nhök Kuɔth ɛ jɛn ëë ci jɛ bo̱th kä ɣöö bɛ gatdɛ bɛ thöp kɛ kui̱dan. Kɛ ɣöö bɛ waŋ lɔaacdɛ bɛ nyoth kɛ kui̱ nɛɛni tin bum wi̱cdiɛn tin ca rɔ̱diɛn ka̱p kä duer. Kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 6:6 cɛ lar i̱ kɛ ɣöö nhök Kuoth ni diaal lɔ̱ŋ cuɛ gatdɛ kɛl kä ram muɔc kɛ ram wä jɛ ŋɛth cɛ bi li̱w bɛ tekɛ tëk mi thil pɛl. Kä ram ci jɛ ŋɛth ca Kuoth in kuɛ li̱th. Kä Rom cio̱k 2:5 bä inɔ. Mëë ji̱ Ithɛrɛl fail kä cikɛ cu fail kɛ ɣöö bikɛ marac bi kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r, cukɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t bi kɛn ɛ jek kɛn ɛ duec mi di̱i̱t. Ɛn walɛ kä kɔn te kɔn kɛ baŋ ɣöö te kɔn lɛŋ dɔ̱diɛn dee kɔn ɣɔn kɛ mi gɔ̱r kɔn. Lɛŋ dee kɔn gɔ̱rɔ a jɛ ruac mi ce̱tkɛ min ca gɔ̱r kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 15:9 ɣöö yɛn mi ta̱a̱ rɛydɛ bi yɛn cu te rɛy nhɔkädä. Mi te kɔn rɛy Kua̱r ni Yecu ɣöö jɛn ɛn bi kɔn ti diaal tin gɔw bi kɔn kɛ lat kä jɛ kä bi kɔn cu te rɛy nhɔkädɛ. Ti gua̱a̱th thi̱n tɛk waŋ lɔaac thi̱n ŋɔ̱a̱n diaal in bɛc bɛ̈ɛ̈c tin dee tuɔɔk rɛy wa̱a̱ ma thi̱n kɛ kui̱ waŋ lɔaac in bä kä Kuoth kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca mɔ rɛydɛ ca jɛ yar. Duundɛ ɣöö ni diaal tin ca rɔ̱diɛn luaar min ci Kuoth lar ci kɛn waŋ lɔaac mi ci kɛn bi jek bikɛ jiäkni nhök Kuɔth in thil pek. Min ca nyoth kɛ thop Yecu wi̱i̱ jiaath in gɛɛr kɛ kui̱ dueerä kɔn. Ɛn a liak te Kuoth kɛ min ca nyuɔth kɔn banɛ dɛɛk di bi kɔn dhil ŋa̱c in ɣöö Kuoth te gua̱a̱th thi̱n kɛ kui̱ gaak kä jɛ kä te gua̱a̱th thi̱n bä kɛ kui̱ luɔk cuŋkä. Luɔk cuŋkä nɔmɔ jɛn in la rom kɛ gak. Kɛ ɣöö bi Kuoth mi jiääk bɛ dhil woc cɛ bɛ pɛl cɛ duec. Mi nhɔk Kuoth gatdɛ la ja duecɛ cɛ rɛ min la gua̱n gan kiɛ man gan gat a lueek kiɛ bɛ jɛ ŋiɛcɛ bec kɛ ɣöö bi ŋɔak kulɛ ŋa̱c. Inɔ bä Kuothdan ci lɔcda tɛth mi canɛ wä kɛ mi jiääk bɛ duec bɛ dhil jakä tuɔɔk. Kuoth mi tekɛ nhök duundɛ ɣöö te gua̱a̱th thi̱n kɛ waŋ lɔaac kɛ kui̱ kɛ mi jiääk. A lɛk ti kɛ jɛ mɛn ni cäŋ kɛl kɛ ɣöö cɛ kɔn moc kɛ baŋ kɛ ɣöö banɛ lɛŋ mi dɔ̱diɛn kɔn nyɔk mi tuɔɔk kɔn kɛ gɔ̱a̱r kɛ ŋa̱than kɛ Kuäär ni Yecu. Banɛ wä rɛy Kua̱r ni Yecu. Amen. Banɛ cuɔ̱ŋ ni gua̱a̱th mɔ banɛ laŋ. Lɔcɛ tɛth lo̱ŋ Kuäär nhial kɛn piny kɛ kɔc lɔcdi mi nyuɔk kɔ. Ŋi̱i̱cni ni Gua̱di̱n kɛ cuɔp lɔaac mi thuɔ̱k kɛ bakɛ lɛŋ dɔ̱diɛn nyɔk mi gɔ̱r ni yɛ rɛy tɛɛkɛ min ci ni cual thi̱n kɛ Yecu Kritho. Ŋuɛ̈tni kɛ pɛl piny kɛ ɣöö dee kɛ nhök kɔc lɔaacdi min di̱i̱t dee kɛ gɔɔydɛ cu jek ce̱tkɛ min ci cual ni yɛ. Bä kɛ ba cu gɔ̱r ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.